Mipum siarnak a tumpi 31. Midian ral an do. Bawipa in Moses hnenah, Israel mi pawl par ih thil an tuahmi ruangah Midian mi pawl parah phu va hlam aw. Cumi na tuah ṭheh in leilung parah na nunnak cu a cem ding, tiah a ti. Cutikah Moses in Israel mi pawl hnenah, Bawipa ih par ih thil an tuahmi ruangah Midian mi pawl do ding le hrem dingin nan timtuah uh. Israel hnam khat in ralkap 1000 cer suah uh, a ti. Curuangah Israel hnam khat in minung 1000 cer an suah ih ral do dingah ralkap 12000 an tir aw. Cule Moses in puithiam Eleazar ih fapa, thilri thianghlim pawl kilventu Phinehas cu an hotu dingah le ral do thupeknak tawtawrawt pawl kengtu dingah a tuah ih ralkap 12000 cu a thlah. Bawipa in Moses hnenih thu a pek bangtuk in Midian mi pawl cu an do ih mipa hmuahhmuah an that ṭheh. Midian siangpahrang panga, Evi, Rekem, Zur, Hur le Reba tla an thi. Midian tla tampi an that ih Beor fapa Balaam khal nam in an that. Cuih tlunah Israel mi pawl cu Midian nunau le nauhak pawl cu an kai ih an caw le an tuu le an ṭilva dang hmuahhmuah le an sumsaw hmuahhmuah tla khal an long ṭheh. An khuapi pawl le an riahbuk pawl khal an ur ṭheh a si. An lonmi thilri hmuahhmuah le ṭilva pawl le ralkaihmi pawl cu Jerikho khua in Jordan tiva khatlam ral Moab hmunrawn ih a ummi Moses, Eleazar le Israel misenpi pawl hnenah cun an fehpi. Ralkap an kir. Moses, Eleazar le Israel hotu dang pawl hmuahhmuah cu ralkap pawl hmuak dingah an feh. Cutikah Moses cu raldonak ihsin a ra kirmi ralbawi 1000 hotu le 100 hotu pawl parah cun a thin a heng ngaingai ih, "Zianghrangah nunau hmuahhmuah khal nan that lo? Balaam thu ngai tahratin Peor ah Israel misenpi pawl Bawipa ih hmaiah misual hlawhhlang bangtuk ih a cangtertu cu hi nunau pawl hi an si ti nan thei lo maw? Curuangah a si Bawipa ih minung pawl par ih natsiat a thlengnak kha. Curuangah mipa pohpoh cu nauhak tiangin that uhla, mipa a pawl ciami nunau hmuahhmuah khal that ṭheh uh. Asinain fala pawl le mipa a pawl hrih lomi nunau hmuahhmuah cu nanmah ih hrangah zuah uh. Cule mi a thahtu le mi ruak a thamtu hmuahhmuah cu ni sarih sung riahhmun lengah nan um ding. Ni thumnak ni le ni sarihnak ni ah nanmah pawl thianghlimter awk uhla, nan kaihmi nunau pawl khal thianghlimter uh. Hnipuan siseh, savun in tuahmi thil siseh, mehmul le zanthing in tuahmi thil siseh, pakhat hman hre loin nan thiangfaiter ṭheh pei," tiah a ti. Cule puithiam Eleazar in raldonak ihsin a rami ralkap pawl hnenah, "Bawipa in Moses hnenih thu a pekmi cu hi pawl hi an si: Meisa in a kangciap thei lomi sui, ngun, dar, thir, rangva le suan pawl hmuahhmuah cu meisa in nan hulh pei ih cuticun nan thianfaiter pei. A dang hmuahhmuah cu thianfainak tidai in nan kholhfai thluh pei. Ni sarihnak ni ah nan hnipuan nan sawp thluh pei. Cuticun nan thiangfai pei ih riahhmun sungah lutter nan si pei," tiah a ti. Thil lonmi an zem. Bawipa in Moses hnenah, "Nangmah le Eleazar le misenpi hotu pawl thawn an lonmi thilri ṭilva le an kaihmi minung cu siar thluh uh. Cule bangrep in ṭhen hnih ah ṭhen uh. Ṭhenkhat cu ral a dotu pawl hrangah a si pei ih a dang ṭhenkhat cu Israel misenpi hrangah a si pei. Ralkap pawl ih co dingmi sungin ralkaihmi 500 ah pakhat cu Bawipa ih hrangih siah ah nan lak pei. Caw, laak, tuu le me tla cuvek thotho in nan lak pei ih Bawipa ih ta dingah Eleazar hnenah nan pek pei. Cule misenpi pawl ih co dingmi sungih ralkaihmi 50 ah pakhat cu siah ah la awla caw lak tuu le me khal cuvek thotho in nan lak pei. Cule Bawipa ih puanthlam kilvengtu Levi mi pawl hnenah nan pek pei, tiah a ti. Bawipa ih tivek cun Moses le Eleazar in an tuah ṭheh. A tanglam pawl cu ralkap pawl in anmah hrangih an retmi hlei ih an lakmi le an kaihmi pawl an si. Tuu 675,000, caw 72,000, lak 61,000 le falahim 32,000. Hi sungin a hrek ralkap pawl ih an comi cu tuu 337,500 an si ih Bawipa ih hnenih pekmi siah ah 675, caw 36,000 a si ih Bawipa ih hnenih pekmi siah ah 72 an pe. Lak 30,500 a si ih Bawipa ih hnenih pekmi siah ah 61 an pe. Cule falahim 16,000 an si ih Bawipa ih hnenih pekmi siah ah 32 an pe. Cun Bawipa ih thupekmi bangtukin Bawipa ih siah cu Moses in Eleazar hnenah a pek. Cun Israel misenpi ih covo cu tuu 337,500, caw 36,000, lak 30,500 le falahim 16,000 an si. Hi sungin Bawipa ih thupeknak bangtukin minung siseh, ṭilva siseh, 50 ah pakhat cu Moses in a lak ih Bawipa ih puanthlam kilvengtu Levi mi pawl hnenah a pek. Cule ralkap pawl hotu ralbawi pawl cu Moses hnenah an feh ih Moses hnenah cun, Bawipa, kan homi kan ralkap pawl cu kan siar thluh ih an kim ṭheh a si. Curuangah kan lak cirmi suihlawn thil, balnal pawl, faute pawl, zunghruk pawl, hnakhaih pawl le ṭhi pawl kan rak keng a si. In tlennak dingah hi hlawn thil pawl hi Bawipa ih hnenah kan nunnak ai ah kan pek a si, an ti. Cutikah Moses le Eleazar in an rak kengmi suihlawn thil pawl cu an rak sang. Ralbawi pawl ih pekmi suihlawn thil cu a zate in cuai 100 le cuai 10 lenglo a rit. Ralbawi a si lomi pawl cun an lakmi hlawn thil cu anmah ih hrang ciar ah an ret. Moses le Eleazar in Bawipa ih Israel mi pawl a humnak dingah suihlawn thil pawl cu puanthlam sungah an ret. Mipum siarnak a tumpi 31.